Satu, cepat, cepat. Dua. Nah, apa dua kasih kena ini?